dengan NP Makir 339. Kaitan prodi saya administrasi bisnis dengan karakter nilai-nilai bela negara, yakni dengan adanya organisasi seperti Himanis atau kepanjangannya Himpunan Mahasiswa Administrasi Bisnis, yang dimana kita akan melatih keterampilan kita berorganisasi, bekerja sama dalam tim, hingga dapat menyusun proyek-proyek yang berguna nanti menambah wawasan kita ke depan. Di samping itu, adanya wawasan ini bisa meningkatkan keterampilan yang bisa nantinya lanjut ke jenjang mencari pekerjaan. Nah, setelah mendapat pekerjaan nanti juga mengurangi angka pengangguran. Sekian dari saya. Assalamualaikum.